Эфирде РСН радиосунун карачай бөлүмү. Күнүңүз ашык болсун, сейли жамаат. Студияда журналист Коркмазлан Салима, пультта иштеген режиссер Аджилени Мурат. Көзөлү берүүбүздү башлайбыз. Энди документтерине кырал сакларык түлдү. Архивлеге көп ачка кетет. Ол себептен адамла кесилер тас этмезге керекле кагытларын. Домовой книга деген үнү кагыты да энди тарихке кетеди. Алана оруларына не болдугу да белгилүү болгончу. Адамлава жүнчүйлө светке, газга, сууга төлөгөн саатта кертисинде ненче адам жашаганын көргүзөлмөй. Аланы эмне башка сорууланы үстүнөн де бүгүнгү ушагыбыз. Мекемиңе жериңе кагытларын жараштырып да берликле, мешна жүртүргө эркинлик берген кагытыңы, праваларыңы, ийелик кагытыңы, паспортуңу жараштырып да берликле, дагы да бек көп ишине тындырлыкла. Аны була берге башың ауруса басымыңы өлчөлөрүк тиле, дарман берлик тиле, сабийиң жыласа аңга да карарык тиле. Кайдамы дейсиз? Республикан аралыкта шахар МФЦ-да. Башчы керти башчы болса, иш да баш болады, алга барады. МФЦ деген көп түрлү ишни бажарган кулдук жаңы куралган санагатты. Биздин республикада ачылгалы 8-9 жыл болот. Жаш болса да башты дегендей, көп ишни бирден бажарган кулдукту бу. Черкеш шахар МФЦ жаңы куралган күндөн башлап Байчуралана Светлана Азриталина кызы башчылык этет. Ар дерде кырал кулдуктарда иштей келген адамны сынамына да адамлабла иштей билгенине да базып салганла бу кулдукка Черкеш шахар мэриядан. Жаңгылмагалла. Не жаныблада мадарга көрө, мадарсызгава кимден этелликти? Адамланы жарылыкларын бажары жанынан да Светлана. Колунда иштеген кызчыклага да ол изилемни салады. Кесни кабинетини эшиги таймаздан ачылгалай турганы, ишни калай барганын көз туурада тутканы ол тыңгысыз адамны шартыды. Ансы бардыла Аллай тамадала, баарыбыз да тааныйбыз, көрөбүз. Кесни кабинетине кирсе, от түшө турса да чыгарга излемей тынчтыкка бел байлап, кулагым көзүм тынчты куйругум не этесе да деп жыланны хапарылай. Күшөңерлерин да бузмай иштеген тамадала. Светлана ишни эбин билгенден тышында да ишчилени излемлерин иге аңлайды. Алай ишни тикрал тындырганларына, халлери арыу болганына биринчи аталага, аналага бүсүрөп өтөдү. Колунда иштеген кызчыкларга ишти аналык эткенде, жаклаган, адепке намыска үйрөткөндө Байчуралана Светланада деп таукел айтырга болдукту. Аланы мактап, аланы ишни бажарганларын айтып тебиресе, көзлери бир түрлүү жылтырайлы. Иш хаклары адаргы болганына да бек жарсыйды. Коллективни бириктирер жанынан, аланы бир үйдеги ча тутар жанынан да көп ишетеди. Сөздөн башка кулдукларда Аллай адет барма деп билмейме? Көзү көзүү була, солу күллөдө кызчыкланы жыйып, айрыу жерлерибизге алып кетеди, солтуп кайтарыга. Ичи тышы да айрыу деп, сыфаты айбат, иннети таза адамга айтылады. Светлананы сөзү да маганалыды, оюмлууду. Аны була ушак этип турун келеди. Десем да бөлмөй тыңлап турун келеди. Мындан алда түбеп ушак эткенек, тыңлагыз Байчуралана Светлана була ушагыбызга. Таукелге нүр жавар дегенлей, жаңы ачылган кулдукну жазуу калай болгонун да билгенче алганды колго. Башлайбыз ишлеп, жолуну жүргөн адам коротат дейли да. Аллайын акыртын-акыртын 7 услугадан башлаган эки, артта 20 болду, артта 40 болду, артта 73 болду. Бүгүнлүктө 200 услуганы бизге бергенли. Эмбек бизге миллет жүргөнү маджир оформить эткен, пайларын оформить эткен, атасынан анасынан калган эски үй, сельсоветте кагыт жарашылмай о замандарда адам алды да ишледи. А бүгүнлүктө заман була законда түрлөнүп барат. Кадастровый стоимость, налогла, алай былай жараштырга керектир. Кимди дачасын оформить этмеген, качан эсе мени заводдо иштеген заманда берген эле деп коялла. Ким гаражын этмей койгон, алай жумушкан үстүндө күрүшө биз баарысына болушуп. Света кесиң айткалай, сиздин кызчыклар көп ишини бирден бажаралла. Ол ишлене терик санага тустала, 5-чер жыл окуйла институтта калай тындыралалла. Халатсыз калай иштейлелле. Специалисттерибиз Росреестрге жүрөлү, жерлени, үйлени, калай оформлять этүү керек болгон, алайда бир айда 2 күнү занятияларга жүрөйүк. Эми алында бизге ала кесилердин специалисттерин да бери ийип, кызчыклар менен бирге Росреестрден адам келип, булай да көз кулак болуп балага консультировать этип келген адамдарга алай булай паспортный столга да
жүрүп үрөндүлү. Сабеске бардыла, детский пособила сабилеге да. Андан соңра пенсионный фондта материнский сертификатны колуна алырга. Артта аны распоряжаться терге ол материнский сертификат була алага. Городның ичинде үй ишлене башланса, бурунча кайдам кесим, алдым да ишледим, артта мен анын кагытын жараштырма дегенче жооп топсагатта. Уведомление алында разрешение на строительство алына етіп сағатта уведомлять етесе. Мен былайда былай башылаған мама былай размерле деп алай заявление алан алабыз мұнда. Ондан сонра 2 жашадан үйкім болабыз деселе, біз бек қуанып алай заявление алан алабыз, зағыз қашырабыз. Ондан сонра сәбілене детский садикке очередке салырға заявление алабыз, школға очередке салырға. Дагы да мабу бүтөө жумушланы үсүндө бегаламат иш болганда электронный документ оборот деп портал госуслугта аланы регистрировать этсек уже адам аннан ары кеси праваларын ауыштырууга через портал госуслуг иги болады тынч болады паспортун ауыштырууга загранпаспортун ауыштырууга кайдам анычы көп жумушну кесиң личный кабинетиң да алырга болукту услугаланы ол бегиги улуу адамның заманын аяйды, ачқасын аяйды. 2000 төлерге сен госпошлина, 30%-ке еңішке төлесе госпошлинасын. Көп иге затқа болушады ол портал госуслуг. Бұл арт көзі де сәбілеге ачқа төленген әдет болғаны бұла, сізіне ешігізді көп болғанды бұ жол төленген ачқалаға 7 жылдан 17-ге дәрі ачқаны алыр үшін көп қағыт чөт керекмеді. О пособияны жараштыруу үчүн адам доходторун көргөзтүргө керекти. Ал аны иш ул доходторго кириди. Адамны бир машинасы болса, бир үйү, үйлөнү да квадратурасы болот. Кара адамга булда бир квадрат жетсе деп, бир дачасы кайдам. 2 машина болдукту үйдө бир инвалид болганы болса, кайдам аны отдельно жүрүтүргө керек. Болғанша болса. Ишлеген хақлары барысы жиылып, аны үлешсен, хар барысына прожиточный минимум жетті есе, алаға жоқты пособие. Прожиточный минимум жетті есе, ол үйге түшкен хайырдан алаға пособие. 1,50%, 1,75%, 1,100%. Доходларына көре. Заявление аланы беріп бошалыла ма, мол 8-ден 17 келіп, мапсатты төлене тұрғанға барда беріп бошалыла ма? Боликова май айда праздничный күлдерде да заявлениеларды принимать этигиз миллет бир да көп болук болур дейли да биз дежурить этип 1 майдан 10 майга дейли ол байрам күлдерде иштеп турдук. Биз умут эткенче да болмады, но адамлар келип турдула. Көбүсү через портал госуслуг, через свой личный кабинет документлерин алай ашырып туралар. Света ишигизде эмне затты түрлөндүрүлгөн? Рос реестрине примерге айтайык да, булай ар заттын үстүнөн бирден айтып коёма десең, кескин болмайды. Булай бир заттын үстүнөн кескин, хо, үлгүч айтсам, Рос реестрге биз у заманда кагытланы алып, архивный справканы, постановленияны болганны бир-бир үчүгүнө салып, папкага жийип, номер присваивать этип заявлениесин бирге ашырайык. Аланда регистратор ал эди, хо, бу үйүнү учетка салдык, регистрировать эттик деп печать салып, кол салыбызбыз ашырайык. Биз ул адам ол азыр жоопла, ол азыр печати бар кагытын колуна берейик. Бу сагатта биз уже 2 жыл болуп келеди. Заявленияны биз бери принимать этсек, программада аланда көрөлү. Анда регистратор аны көрөт да исполнить этет да ол анда распечатать этип аны аңа печать салып кол салып күрөшмөйт электронно кол салат да биз мында көрүп коебуз исполнено деп чыкса соңра бизде байда специалист аны распечатывать этеди биз кеси биздин специалисти биз төгөрөк мохур булат заверять этет кеси кол салады а энди июль айдан башлап баарыбызда кубанычка жетейик узаманга аллах июль айдан башлап биз ар ул кагытланы ашырайык да анда көрүрчү анда архивировать дейди Рос реестр талай кагытны анда асырап коюлу 75 жылданы а энди архивированияны койду кырал бул кагыт чотун арба бери жүрүтүп көп заманды ашырады көп расход болады деп энди биз адам келди кагытларын алдык ары заявлениени ашырдык программа була ала исполнить эттиле биз аны мында печать салып бердик hazırını. O kesini kağıt çıkları bizde turalla da ızına beri bir biz
adam kesimundan ары кесини катына ие болуп асырап турууга керекти. Кралда, ма кралда Рус реестрде ол электронное архивирование болукту, кагыт чоту болуктулду. Бир жанынан милletке ол хохотасы тилде барсаманнан алыкма дегенче болмай. Энди электронный образлары турулуп кагытланандан, но все равно кесиңиз атыңа кесин әрі аккуратно ие болып тұруға керексе. Деп, государство аны бір кесек әбязывать етерікті милетін кесін үсіне де жуаплық мұқын саулықты. Да, ол адамлаға тәнші болылығы үштілді. Аннан сора не зат жарсы оғыз барды? Бұйыл жылына оннан башлап, керті бұлай бұрылу жарсы ғаты санайма мен ол жұмышыны. Адамла, ну, қолларында дамовый книгалары бар еді. Ол дамовый книга, ну, адамла асыра, қызы жашы қошылса, аланары жазып, нева тышына чықсала, қайдам ары бері кетселі, аннан выписать еттіп. Ол книга, ол үйіні қапары, ол книганың ішінде жазылып тұр еді. Аны үсінде, ол книганы алып бар еді да, горсправкаға, горсправкалаға справка чық бір еді. Бұл да бір адам жашайды. Аңға көре газ саналады, қайдам су саналады, коммунальныйлі. Ну, ол зат былай жарашып ішленіп тұрған зат еді. Бұйыл бізге жылына алында паспортный стол айтады, бізге дамовой книгаланы имегіз. Қыралда уже дамовой книга деген болдық түлді. Бұл қағыт чөтіні тас етіп барады, керек затла түлді ала дейділе да, бізге дамовой книгаланы алмағыз десе, адам келеді, выписаться етеді, құру паспортында салынады штампик, ол адам шыққанды ол адрестен. Или же келіп қошылғанды деп, құру паспортта. Книгаға салынмайды жоқ. Сонра тебірелді бізге горгаздан, водоканалдан, электросеттен. Енді электросет па водоканалда алай көпті болмайды ол жұмышталы да шөтчік көп болады шөтчікле. Бұл горгазда ба, енді адамы бір плита шыға бар есе, электроплитасы адам санына көре саналаттан да қайдам. Сонра келтірегіз, ненші адамығыз жашайды деді. Бізге келсе бізде ол бізді базабызда жоқты. Ол секретный информация деп кім қайда жашағаны, ол МВД, ол паспортный столыны кесіні ішіде, ол бейк секретный информацияда ары кішіні кірге мадары жоқты. Біз бір алмайбыз. Гор справкаға барсала, гор справка айтады, дамовой книганы келтір дейді. Дамовой книгала уже жүрмейлі. Гор газ оқақай келтір қағытын дейлі. Аны бұла ол төгірекке бұрылып-бұрылып ол адам бірді беген жіледі. Мен горгазына начальник отделасына сөйлесіп айтқан деткенім, абайда тышыр өтіп жылап қойды. Бір үш кере айланып келді төгірек. Ары да бері да менге да паспортныйге да барды. Бізге МФЦ-ға да келді, горсправкаға да барды, сізге де барды. Уже 2-3 күнні бұл адам айланады, жүрек приступ болуға болуқты да. Қалайға барып сөзін аңлатырға білмейді. Ма аллай жұмыш бек жарсытады, ма түз адамланы бек жарсытады. Аны бұла мэрияға звонит еткенме кура тарағыз барды. Тугав Заур Владимирович мэрні заместесіле айттым, адамла келелі, инжелелі, бір-бірде жылаған детелі. Қалда бұл қалай дәрежеде тұрады, сору? Бұл сору ма алай ашықлай тұрады ма бүгілік деп атам. Қалған регионлада да мамлай мұды? Енді алай болыр, біз де қиналабыз, адамға болыш алмайбыз. Горсправка болыш алмайды милетке. Общий количествосын қайдан алырға білмейлі, қалай етерге білмейлі, адамға жашырға да іздемейлі, түз қапарны, қағытқа жараштырып, аны ары берге. Бұл жұмышын әтерек кімді сіреді? Бұл жұмышыны маблайда ол тұрып тамадала, горгазны қыда, паспортны столыны қыда, мэрияны қыда, қайдам ала барысы бірге ол тұрып, бұл вопрос бұлай болды. Енді мұны қалай етерге керекті, табы қалайды деп, ала бір оныңға келге керекті. Аллах бір табын өттірсін, милетке де, сізіне ішігізге де, ол сүйген ішчілеріңе де тынш болырша. Ішчілеріме үсінен хабар айтырым келеді. Дүнияны башында оқу, ол бейгі ұлызатты. Но тұрмаш, дипломланы қызылында, көгінде көрген біз. Но мен сізге айтайым, адамны тұрмашлығы, адамны халісі барды, мен ішчілеріме, аталарына, аналарына разылғымы білдіру үшін письмо жазсам, бұл оқыған сәбиізге деп жазмаймын, бұл воспитаниясы болған сәбиізге разылғымы білдіремін деп жазамын. Я выражаю благодарность за воспитание. Жуаплары жоқ. Бір-бірле, ма былай чыған түшір ұзат келселе, мен алай бір сәбиім, бұлай сәбиім, бұлай бір пособие керекті менге деп, чыртта нулевой доход болса да бермейділе. Адам все равно бір жерде бір ішлерге керекті. Бұл қалан адам болмай керекті.
Allah çırtta bir yerde bir kımıldama alay, kralda bir yerde bir yazılma alaylarına meni pasobe berilsin deyip durdu. Sonra kısçıklar sizge pasobe berilik olmaz deyip predüprejdat etirli. Şeronu zayavleniyasın Allah biz. Atkaz kelse, mabayda kelip karğap, uruşup, birbirli açı da söyleşeli. Qaydam, jaşı, men kartanamı üyün satıp alırgız leyme. Kartanam, qayda da o kelip bayda kol salıra kelsen, kerekti desen. En men anı sözü baylan alıp durmay bilayga. Ол қоштады, ол андады, ол елдеді деп, біз ғоратын ішінде болса, біз қарт адамлаға 80 жылдан атылағалыға абайлай барып, ачқасыз машинабыла барып, қол салдырып алып келе біз. Ауруғалыға, инвалидлеге, қазаватта учасниклеге алыға. Абылай түз адамла, оқақай мен іштен келе алмайма, мен ұчығалдықты мен дежурствада ма дегерлеге. Төленіп арабыз. А бір-бірле ол айтылған, мен анам мұнда жоқты, анда егечімде де үйін менге жазғанды алайлаға қиын болады бір-бірле де аңылатқан. Бір-бірле де ол егіз қарнашылар бір-бірлеріне бей ұшағалла, бірі паспорты бұла келіп, ұздава кетет қағытына, екінші алырға келсе қағытына, бірі келіп қағытланы жараштырып береді, екінші алырға келсе, насыпқа біз паспортына қарап береміз де қағытына. Номерлерін қарап, ескеріп, номерлер келішмейді, сұпатлар ба бір. Сонра аңғада сіз бұ түлсіз десеңіз, қалай мен түлме, қара шығыз бетіме, жеті қара. Ма менді, ма былайымда, алай тамғам, не затым башқат деп, алай бір дауыр өткеледі болалла. Ну енді жешау, жешауды. Көбісіне, көбісіне, жаным құрман босын милетке разылықларын белгілетіп кетеділе. Аллахтан игілік көрігіз дейлі. Бір-бірлеге қағытын бері алып, заявлениясын жазып, емесек та, ма бұлай ағыз бұлай жетмейді, ма бұлай айын ескертіп келесі. Сонра қысшықларым айтқан заманда, аңлатқан заманда, ол сөзлені запомнить ете алмайды. Сонра қысшықларым қағытшыққа жазып берселі, листі консультация деп болады бізде, Аллай қағытларымыз барла, ішінде тізіліп, қар не қағыт керек болғаны жазылып тұрады. Аллайлан беріп, ма бұны бұлай жейсағыз, мұны аннан алықсыз, мұны бұл етеріксіз десек, қуанып кетерлі. Ну, мен ұа, ма не зат үзлейім, ма бұ эмфоцин үсінде десегіз, бұлай бір мекемді ішінде нотариусы болса, кадастровы инженерлі болсала, аннан сора архитектура болса, аннан сора талай жұмыш етікчілі да, ма бір адам бері келсе, кіміне кадастровы инженер, бір-бірлеге нотариус керек болып қалады. Сонра мұннан көтіріліп, ғорат хабарға керек болалла. Ма аллай бір центр болса, бір детский коматасы болып, бұлай аналары кіріп, детский пособияланы афармезгенде, ұсабилер алай чықты ойнарча, бір-бірледен мен кіргістік бері кабинетіме, бұлайда чабақ чықпа салған ба да аквариум, бұлайда бұл жұтырға күрешеме, сабилер жылайлы, енжелелі кім шындік чықтен жығаларға зілейд, кім ешікке барға зілейд. Аны бұла, бір үш сәбейчегі болған тұшыруға келселі, жүнші үлі кеселері де сәбейлері қычырып тәбіреселі, ұя ала ала. Біз айта, біз барымызда сәбей болып өскен, біз ана айыбы жоқ, сәбей жылаған дәтеттік. Қысқыларым кем конфет жағып тұтыра ала, кем сұчық тұтыра ала алайды. Малай бір неме болса сәбейлеге. Жеті ұслугадан башыланғанды, өмпіцоза, ана айта тұрсаң, суда тешеді ташыны ағаға тұрсаң. Антет түріксіз сөйті деп алайды. Біз перерывсіз ішлейбіз. Ма әрттемле 9-да келдік, Ингердеге 7-ге дәрі перерывы біз жоқ. Суботада 9-дан 2-ге дәрі ішлейбіз. 8 сағаттан көппірі бізді ішлемейбіз. 9-да келгелі 6-ға дәрі ішлейлі, 10-да келгелі 7-ге дәрі, Ингерге дәрі ішлейлі. Перерыв да алай болады. Бір-бірлері 12-ден 1-ге дәрі, бірлері 1-ден 2-ге дәрі ішлеген адамға келіп, күн ұрта абетінде келіп, әрле қақтықларын бері ча. Аллай затла барлады. Ма бұлай, аны ішінде де, ол мекемін ішінде де, бұлай біреге, учуз, столовый, кірсіз ханты бұлай, қыстықларым чабышып бұлай бір пісімлетер ча. Қайдан, ма аллай бұлай біреге ұлу центр болса, дей ғаламат іш болды ғойды. Аллах ашқы мұрат лағызын берсін, Света. Амин, Аллах.
Ан ичин демет пункту болурча, кайдан болот да мобайл кесибиз аптечка чыгабыз бар. Бир-бирлени давлениялар көтөрүлүп калат. Давление аппарат сатып алганбыз мобайга. Менде жаш тишүүчү иштейли бар, алхамдулилля. Ну, мам посетители карт адамга келели. Давление дарманчы казатлада тутабыз аптечкабызда. Ма ол зданиянын ичинде болса, ол алай айтамада мобайл бир түкөнчүгө бір столовая чығып, сабилеге бір комнатасы, кармящая комната бір қараз, адамлама байдар. Сән там парикмахерский, салон дөріксі. Алай болса да не айып, Салима, май іштен шықса қыстып чабышып, қайдан бір кесін түзетірге де керекті да. Дағы да бір жерге чабып бармай, бұлай лифт пламені бары башына. Массажный кабинеті да болсын, несі да болсын, белгі болу ба. Сен шахарды үшін бір ұлды мекеметтер кезілесі сіздер. Парковкаларда, бір әрі парковкалар болып, адамла машиналарын салыр жер тапмай, инжілмес жа. Парковкада бей ұлды проблематта адамла кезілі. Парковка біз бар, ну, байрым күн, маблайда, жума намазда. Бір да көп машина болады, бір жаннан бір да бек қуанамыз. Алхамдулилля, миллет намазға жүрі есе, қайдам дені тұта есе, ол бей ұлы насықты, бүгілдікте жаш миллет. Дінге қайтса да, егеде, дін бізіне бар бізінде адам етед, дін де бізіне адам еткен. Аллах бізін аннан айырмасын діні бізден. Амин Аллах, Аллах иманыбыздан, дінімізден айырмасын миллеті бізіне. Черкеш шахарда көп құллықны бірден тындырған аралықтың тамадасы бұла, Байчурланы Светлана бұла ұшағыбызны бошай, Бұжырны Светлана бұла коллективіне сауға етебіз. Аппаланы Білял сөзлерін жазған болырланы Люба мақамын салған тұшырулаға талған жырны Жаммаланы Борис жырлайды. Суплада жылуз берсек биз ушатабыз жазга Чайысыле бе теңлештире бир сизди салкына язга Боккан слачар усалып сыйрлык жерибизге Иги муратла иги умутла тудура көлүбүздө Чолубузга тир жар күн бизге канат бересиз тишир ула Bizden bek süye bilgenin gizli şu Sizi tartıp süye biz düşür ulan Gögürçün kibik saklaysız ottan siz cevni yüzün tamam Көгіміз шуақ рахат жашайбыз, жарықты бізні заман. Чолуғыз кенді бір білек болып, таймай алға барабыз. Улач күнде да, жар су күнде да, біз қалау тең болабыз. Чолуғыз да тиірі жары күн, бізге танат бересіз тышыр ұла. Бізден бек сүйе білгені кезішіз. Сизни артык сүйе биз тишир ула. Арнасы кылыга тамалы болган сиз оңурлу анасыз. Сабилериңиз жарыгы шара үйгө кубаш саласыз. Nur sıfatınız bulut günde de biz gece rehetedi. Süymekli giyiz küş bere kaman tav kel al gayr dedi. Çoluğumuzda tir car gün. Bizde kanat deriz istişir ula. Bizden de süye bir geni gizli şu. Siz mi artık süye biz dışır ula. Мұны бұла біз бүйіңі бері өбізіні бошайбыз, әнді бізге тамла бияқ заманда тыңларға болуқсыз. Әсем болуқсыз.